Dov'andiamo? C'è Allora, dove? Raga, ma a sto punto è meglio qua giù, porco schifo Andate qua nei posti del merda dove c'è il fieno Ma deve con la live? Sì Sì, l'ho avviata No, mi sto volando il video ma è arrivato in un'altra Pugano del merda che abbaglia il mazzo Oh, il mazzo è veramente il mazzo Non sto scherzando, quindi se Appunto, appunto, il mazzo Raga, ammazzo il mio cane in live a 5 A 5 like, ammazzo il mio cane e faccio un video Ha voglia Dai, 5 sono troppi, facciamo 2, raga Dai, ho spaccati i silos, non mi hanno dato la cassa, che figlio di troia Mi sa che ho trovato un R verde Vediamo un po' se c'ha ragione Esatto, M4 verde Due fucile a pompa Siamo lontani Fa schifo Sì Sì Fa schifo Ma voglia Fa schifo Ma prima Avete lutato tutto qua? Qua c'è un M4 verde Eh, dentro sto cosa qua C'è un altro Oh, Mattias, c'è un altro M4 verde Allora me ne tengo due Anzi no Lascio ma qui So, ce n'è uno lì, uno qua Decidendo più alto Hai lutato questa villa qua? Qualcuno ha lutato Sì, l'ha lutato L'ha lutato, l'ha lutato Ma cosa ti frega Della safe E lì Santo Dio Tutti in pianura Cazzo se ne frega Ci metto due secondi Che arriva Ma mi avvisa quando entra gente in live O no? Io di sento una cassa Mi sento una cassa Ma non c'è Se mi sa che abbiamo lutato tutto Dai, io vado verso la safe Sono Mattias Tu rompe le palle Che lo vuole il Cosa? Se non ti vogliono prenderlo Cosa? Il medico Vabbè, prendo io Al posto De 5 pende No, apposto Ah, perfetto Guarda, io No, perché volevo prendere il tuo Un po' di più Quanto è bello Io non ce l'ho Io non ce l'ho Sto bolletto qua Del cavall Caponi Benin Quello lì è il miglior Oh Adesso ti rubo tutto Medikit Sì Non so quale è meglio Devo vedere quale toglie di più Oh, ma c'è un'altra cassa Ah, no Oh, ma io sento il rumore della cassa C'era veramente la testa Il rumore delle casse Dai, qua ci sono andati No Adesso ci trova lo scarviolo C'è un'altra cassa C'è un altro M4 blu Ma cos'è No, blu Verde Ma questa mafia Eh, mi servono a me Me li prendete, regà C'è almeno uno Dai, Mattias Eh, io sono qua giù Devo stare in safe Regà, devo andare Ce l'avete dietro al culo voi Dai, portate Allevate qualcosa Regà, levate un pompa Ve lo do io Un pompa verde Eh, ripetizione Ce l'ho tutti e due Uno bianco e l'altro verde Però quello rosso ce l'ho verde Quell'altro ce l'ho bianco Portatemi sti cazzo di scudini No, droppamelo in safe Droppamelo dentro la safe Eh, non adesso Eh, ma sto parlando con Mattias Ah, penso mi scegli di te Eh, sghere Eeeh, guarda quanto va veloce Sta puttana Guardi, mi metto a lutare Qua dentro Eccoli i sceldini Dai, vabbè Io me li prendo Mi leverà due di vita A me frega un cazzo Malevate due Tredici malevate Oh, c'è un high drop laggiù in fondo Però è troppo lontano Madonna Eeeh C'è uno davanti a noi laggiù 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 Dai corriamo Tanto dobbiamo andare in safe C'è più amo con l'high drop Tanto il tempo che scende Eh? Mi metto un po' Quale? Quello verde Eh, si vieni magari C'è, vabbè, sto qua Eh, non ci faccio un cazzo adesso Però lo tengo uguale No, c'è gli altri l'ho lasciato Devo più alle bende Grazie a cazzo Da sti ripot Ci scendono 200.000 persone ogni volta Oh ma Oh ma ci sono tutti M4 Verdi in giro Questa roba Non Quando servono Non li trovi mai Oh raga, dobbiamo correre un bel po' eh Eh, ho visto cosa c'è Mi sa che dice Eh Da dietro Eh, fammi costruire, fammi costruire Da davanti Ma come ha fatto a atterrarmi O che arma c'ha No, la granata La granata, raga Mi stanno lanciando granate, porco Dio Venite qua e costruite Costruite, raga Questi qua sono forti Non so che cazzo le mira c'hanno Ok Mattiasi stanno pushando Difendi baldo Eh, Mattiasi è un coglione Eh, io vado sui embo Mi sa Siamo scazzi come la merda Qui, porco Oh Okay Let's get it Let's get it Let's get it Let's get it Grazie.